Okuhiga oku abahingi b'omwani omuri Sheema baakuhayo bwanyima y'okushanga ngu baine kuba baine ebi barikukora ebirimu okwongyera aha mutindo, ebigimusa, embibo nungi hamwe n'ebindi n'ekigyendererwa ky'okuhitsya omwani gurikumara omu katare k'ensi yoona ekintu eki abahingi baashoboorora ngu ekyo kyaza kubaho amakorero gashemereire kuba nigamara. Ngu nitwenda ebyoma by'okukaranga omwani, itwe abahingi b'omwani tukatandika kunywa omwani gwaitu. Nangwa n'obu omuntu wa buriijo n'obu yaakugira ebiti bye nka 20 bikeera, naaba atakisiisa sente ngu naaronda ekindi ky'okunywa ahabw'okuba omwani n'ekintu kirungi munonga. Omwe omu baatandikire kuhinga omwani ogu omu mwaka gwa 1988, obwahati orikurenzya ahi acres 22, naashoboorora ngu abahingi nibatebeganisibwa okumanya n'okukyebera amataka. Amataka, nooteekwa kuba noomanya eitaka ryangye nirishusha ki. Hariho eitaka ery'okwija kutaho orutookye rukaija, hariho eitaka ery'okwija kutaho omwani, omwani gukakwetaba gukaija. Hariho eitaka eri otarikubaasa kutaho orutookye nainga n'okutaho omwani mbwenu aho noobaasa kutaho ente kandi kwonka okuza kureeba nooshanga abantu ekyo bakigiiremu. Omwani murungi kurugiirira ahari Albert Kakuru omukugu omu by'omwani nigutandikira aha mbibo nungi ahu yaashoboorora ngu okucooka embibo ni kirungi munonga. Embibo nungi, Omwani omurungi nigutandikira aha mbibo. Ku okuba oine embibo nungi otunga omwani murungi. So ninshaba abahingi kugira ngu waaza kubyara omwani obanze waayebuuza embibo nungi ningiiha nkahi. Embibo nungi toshemereire kugura omwani ahu waabona. Waaza kugura omwani oshemereire kuronda abantu abaikiriziibwe ekitongore ky'omwani ekya UCDA nibaba baine certificate. So oshemereire kugura omwani ahu baikiriziibwe kukora embibo y'omwani. N'obu amakorero gakiri makye, ebirikwetengwa kurugiirira ahari John Nuwagaba, omuhangu omu by'amakorero g'omwani, bikiri bingi aharimu okucondooza kurikumara, amataka, enkora nungi hamwe n'ebindi. Neebaasa kuza kuhikiiriza tageti y'okukora twente nari miriyoni 20 z'omwani, ebi nibyo bishemereirwe kukorwa. Eky'okubanza, research neeteekwa kuheereza abahingi ensigo ezihikire, ensigo ezikwera munonga, ensigo ezitakurwara, ensigo ezikugumira embeera y'obwire. Atyo yaayongyera yaajumirira abo boona abarikurera engaro bakategyereza gavumenti kugira eki yaabakorera ahu yaashoboorora ngu obwo n'obutamanya kandi eki kiine kukoma. Obutamanya abarikukireebera omu gavumenti n'abatamanya n'abashema. Gavumenti tiiwe, ibara muntu weena aine obuhinza, aine obushoboorozi aha gavumenti. Bamwe omu barikugyezaho kwongyera omutindo gw'omwani omu katare k'ensi yoona baashoboorora engyeri ei barikurabamu kumanya omutindo gw'omwani hamwe n'okucucuka kwagwo. Kurugiirira aha practices ezi orikuba nokora aha musiri then na munonga aha kushoroma, enshoroma y'omwani. Waaba noshoroma oshemereire kushoroma omwani oguhiisize gwonka ahabw'okuba gukuba gutahiisize ni nk'oku waakuba nooza kurya omunekye okarya omunekye gutahiisize okarya omunekye mubisi. Niguba gurimu amakanca, niguba nigusharira. So na n'omwani gw'okushoroma omwani ogutahiisize gye niguba guri gutyo. Amakuru aga gashakwa Gerald Tugume ahabwa Sky TV Ag'enshonga omuri Sheema.